Лаҵарамза анҵәамҭа инаркны ҳтәылаҿ акурорттә сезон аатуеит. Иааидкыланы 683 асасааирҭақәеи аԥсшьарҭа ҩнқәеи ыҟоуп. Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышба иҳәеит, Урыстәылатәи атуристцәа зегь реиҳа изҭаауа аҳәынҭқаррақәа ԥшьба алыркааит ҳәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ҳтәылагьы. Мы входим в четвёрку лидеров. Это Турция, Египет, Объединённые Арабские Эмираты и Абхазия. И я думаю, к маю месяцу мы выйдем на первое место по популярности среди жителей Российской Федерации. Убасала иаҳҳәар ҳалшоит сынтәа ҳтәыла аԥсшьаҩцәа рацәаҩны иаҭаараны ишыҟоу. Убри инамаданы атуристтә усхк знапы алаку асезон рҽазыҟарҵоит. Ашықәс ҿыц ашьҭахь адҵаалара, аԥсшьацәа радҵаалара рацәан, иазҳаны иҟан. Нас, ишаҳдыруа еиԥш, адунеи аҟны иҟоу аҭагылазаашьа иахҟьаны радҵаалара маҷхеит, икаҳан иҟан, зны иазгәаҳҭар ҳҭахуп, иаанкылангьы иҟан ҳәа. Аха ҩымчыбжь раҟара ҵуеит адҵааларақәа, нас, рхыԥхьаӡара шьҭыҵижьҭеи, иара ус аброньқәагь заанаҵытәи аҟаҵара иалагахьеит. Иҳалацәажәозар, нас иара еидкыланы аԥсшьацәа раара 20% раҟара иазҳаит ҳәа сгәы иаанагоит. Ишаҳбо еиԥш, ҳастатистикала иазгәаҳҭоит, иазҳаны иҟоуп адҵааларақәа. Насгьы аԥсшьаҩцәа, ишаҳдыруа еиԥш, рхыԥхьаӡара ацлара зыхҟьо адунеи аҟны асанкциақәа Урыстәыла иадырҵаз иахҟьаны, ауаа рыԥсшьара мшқәа ахьымҩаԥырго аҳәынҭқаррақәа маҷхеит. Убри иахҟьаны, нас, ахыԥхьаӡара аҳәынҭқарра иахьнеира рыԥсы ахьыршьаран иахьыҟоу маҷуп, азыхҟьаны, нас Аԥсныгьы иаауеит, иаҳа ирацәахап иаауа ҳәа сгәы иаанагоит. Атуристтә маҵзура «Аԥсуа тур» асезон ҿыц аҽазыҟаҵара иалагоит ашықәс ҿыц анаҩс. Иадрыԥхьалоит аусзуҩцәа ҿыцқәа, адиспетчерцәа, амашьынарныҟәцаҩцәа, аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа. Амашьынақәа ртехникатә ҭагылазаашьа ҳахәаԥшуеит, еиқәҳаршәоит, нас аԥхынтәи асезон еиқәҷаб аус руртә еиԥш. Насгьы ҳара заанаҵы иазыҟаҳҵоит аекскурсоводцәа, ҳметодист хазы иныҟәылгоит аекскурсиақәа рахь, нас ҳара иахьныҟәаҳгақәо. Аекскурсоводцәа рԥышәа иацаҳҵоит, иҵегьы ҳарҭбаауеит. Атуристтә маҵзура «Аԥсуа тур» ҳаамҭазы Аԥсны атуризм знапы алаку афирма дуқәа ирхыԥхьаӡалоуп, аус ауеит хырхарҭак рыла. Аԥсшьаҩцәа ирԥылоит, рҭыԥ иқәырҵоит, аекскурсиақәа рзеиҿыркаауеит. Аԥсшьацәа, нас, аԥсшьарҭа рҭыԥқәа рыԥшаара рзын адҵаалара ҟарҵоит асоциалтә даҟьақәа рҿын, мамзаргьы аус цаҳуа атуроператорцәа рҿын, нас урҭ ҳара иҳарҭоит адҵа, ҳара ирзыҳаԥшаауеит ргәы иахәо, нас ирықәнаго асасааирҭа. Аекскурсиақәа ртәы ҳалацәажәозар, аекскурсиақәа ҳара иаҳҭиуеит ара аҭыԥ аҟны, ареализаторцәа абилеҭ рҭиуеит, аԥсшьаҩы днеины дадҵаалан иҽаниҵоит, нас аофис ахь, нас иҳарҳәоит, изганы аԥсшьаҩцәа рсасааирҭа ҩнқәа рҿын ҳнеины, убас иҳашьҭуеит агәыԥтәи ныҟәарақәа рахь. Нас иҟоуп аиндивидуалтә екскурсиа ҳәа ҳзышьҭоу, урҭ заанаҵы рҽанырҵо иҟоуп, нас атуроператорцәа иаҳзаарҭиуеит агәыԥқәа, ирҭаху аныҟәара алырхуеит, нас ҳара ара ианааилак ҳарԥыланы иаҳгоит, нас аԥсшьарҭа ҭыԥқәа рахь, аныҟәарақәа рахь. Аԥсшьаҩцәа раԥхьаӡа инаргыланы азҿлымҳара зырҭо қалақьқәоуп Гагра, Пицунда, анаҩс аҳҭнықалақь Аҟәа, Афон ҿыц. Иара убас иазгәаҭатәуп аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы мрагыларатәи ахәҭаҿы аԥсшьара мшқәа зхызгарц зҭаху рхыԥхьаӡара ишацлаз. Аԥсшьаҩы иҭахрақәа еснагь рҽырыԥсахуеит. Аҳәаанырцәтәи атуристтә операторцәа разгәаҭақәа рыла ҵыԥхтәи ашықәс азы аԥсшьаразы иреиӷьу ҭыԥны иалкаан Гагра. Сынтәа аԥхьагылара амоуп Пицунда. Аԥсны атуризм аминистрра иҳарҭо аинформациала, ҵыԥх акыр ирацәан Аԥсны зыԥсы зшьаз атуристцәа. Сынтәа урҭ рхыԥхьаӡара еиҳахоит ҳәа азгәарҭоит аспециалистцәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Ҭемур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.